Pamiarsa, nemonin ring rahina Wrespati Paing Wuku Dukut, nepet purnamaning kedasa, tanggal 17 Maret sane lintang, Bupati I Nengah Tamba ngiring samian edan pamargin karya piodalan miwah pamlaspas palinggih Kanjeng Ratu Kidul sane magenah ring Pura Kanjeng Ratu Kidul, Kelurahan Gilimanuk. Dudonan piodalan miwah pamlaspasan puniki sampun kakawitin daweg tanggal 13 Maret sane sampun lintang. Puncak karya mamargi ring tanggal 17 Maret, warsa 2022, nemoning purnamaning kedasa. Pinaka dudonan puncak karya sane sampun kakawitin daweg galah puniki, kadulurin antuk ngamargiang pacaruan mancak sana, makuh, melaspas, nyuang ajengan Jawa, ngebeji ngubeng, raris mendak kanca. Pamargin karya kapuput olih Ida Nak Lingsir saking Griya Carik Desa Pergung, raris kalanturang antuk nglaksanayang matur pakelem, marupa wewalungan kebo suci utawi yusmerana ring tengahing segara miwah banten ancak bingin, tur ngaturang piodalan ageng sarana banten bebangkit. Mulang pakelem sane kamargiang inucap, wantah pinaka cihna rasa angayubagia tur panyuksmaning manah saking umat Hindu, saha sapisanan antuk nunas wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda prasida ngamanggihang karahayuan tur karahajengan jagat. Sasampun ngaturang piodalan, raris Bupati kasarengin pejawat miwah krama Desa Adat Gilimanuk saha pamedek sane rauh ngaturang pangubaktian sinarengan. Upacara kapuput antuk ngaturang sesolahan topeng sidakarya miwah upacara makincang-kincung. Ring galah edan piodalan miwah melaspas, taler kasolahang makudang-kudang kesenian sakadi bali-balihan, sesolahan penyanggra, pendet, rejang dewa, baris gede, topeng saking Sanggar Putri Bali Gilimanuk, miwah wayang lemah pinaka atur bakti pangodalan. Bupati Jembrana I Nengah Tamba taler ngaturang parama suksema antuk sokongan samian pejabat, utamanipun krama desa adat, sane sampun nyarengin saha ngayah ring sajeroning pangrauh upacara pamlaspasan miwah pacaruan catur rebah kalanturang matur pakelem kebo suci puniki. Tetuek karya inucap inggih punika antuk nunas wara nugrahan Ida Sang Hyang Widi Wasa mangda krama sajebag Jembrana sida kasayub tur katambakin saking sarwa mala tur maning merana, mangda sida ngamanggihin karahayuan. Cara ya, catur bah. Catur bah. Catur bah terus pakelem sareng kebo, ya. Jadi catur bah pecaruannya, pakelemnya kebo. Barusan, baru saja niki selesai mapakelem aji kebo, kebonya kebo suci ya, itu maknanya daripada itu adalah kami ingin, apa, membuat masyarakat Jembrana terhindar dari bahaya, terhindar dari merana gitu ya, sehingga akhirnya sehat semua dan bahagia. Gitu. Nah, ini bagian daripada apa, upacara yang kita buat di Arjo ini adalah satu, ada pemlaspasan, ada pecaruan, dan ada juga menang, mapakelem, gitu ya, mapakelemnya aji sarana kebo. Gitu. Sasampun piodalan mamargi antar, Bupati Tamba raris ngresmiang Istana Ibu Ratu Pantai Selatan Anyar utawi Baru, sane magenah ring wewidangan Pura Kanjeng Ratu, kacihnayang antuk mralingga tanganin prasasti. Humas Jembrana.